Bakurê Kurdistan devera Şemizînan, gundê Gar e. Şemizînan gel biharê wekû kulîlkekê vediket. Çol çiya geş dibît. Deşt şîn, çiya reşbelek in. Dengê xezayê bilind dibît gel duzelê. Hûn dibêjin orkestrayek mezin konsert dide. Rastî ne tenê çolê çiyayê Şemzînan geş in, ciwan in. Însanê vê jî baş in, camêr in. Bihar hatiye. Gundî bax û baxçê xwe serber dikin. Bismillahirrahmanirrahim destûriya Xuda û pêxembera xwe. Ha şola me wiha ye ha. Em ê dara kezaxa dikeyn, em ê baxça bikeyn, em ê hemî şola bikeyn. Ha bira çi bikey dê. Mecbûriye, bê miaşiye, bê feqîriye. Ehl telek te. Serê pismamê xwe neşkînim. Belê em ê bihar e, wextê şolê ye, wextê baxça ye, wextê dar kezaxkirinê ye. Hemû şolên me hene. Çi bikeynê, çi miaş nîye, çi pare nîne. Mecbûrî ne em vê şolê bikeyn. Ma me miqesê du kesê dikir, miqesê deste. Berê miqesê deste bûn. Niha ewe taze derkevne, ewe senayîtir. Wey gele bi xêr hatin. Ê bêje vera sola me kasibiya me ewe ya. Pîrekiş pîrekiş nexweş e, çarê min çi ye? Kurikiş li vir anîne. Çi? Merê bi Xwedê merê bi Xwedê tehlûkeyek e xwe hişyar nebîn. Tehlûkeye hingî jinikiş dê mîn te wa. Heme tişt dê çêbîte. Erê wela erê wela şer te we yek. Ma eke mirov çû ew mecbûr e bi xwe biçî mêrekî biket. Erê Xwedê te zor cazê xwe ketiye bine. Erê wela. Erê wela zor ca ke te darê bilind mirov tê de dikevît hindek cara zererê dibîne. Zor zehmet e. Wela ê. Xwedê bihariyê hatiye milet di gundaniye milet çûye bû pancare. Pancare dike bo zistanê. Kuwarka dike niza çi diketin. Kengirin hemû tişte. Ha birayê min ha. Zehmet niye, şoleke zehmet niye. Xwedê zor zehmet e. Za hêşta jinik mirov razî nîne ho. Çi jinik? Bêjin ma tu çi dikey? Ma hang çi dikenê? Şol şola me girantir e. Şola wan çi ye? Pîçeke zadi dê çêke çi dele me. Xilas. Ma heniye. Bi Quran ziyan jina me Xwedê me çi jiyan niye ke te rastî tu yê çunkî piya tematekê bikin xiyarekê bikin nexwe wekî dike zarok çi bi xwe şol dikin. Zarokê min cuda bûne hemû çûyne Îstanbul. Ez ji mayne we bi xwe bi kurkekî we. Ha, ha biraya me çi bikin? Mecbûrîn. Bernama Rêbar Heya îro gundê devera Şemizînan, Rûbarok, Gever û Culemêrgê dehan zêde bername çêkirine. Çend gundên em çoynê xelkê wan gundan nav axaftinên xwe behsa du kesê xêrxas kirîne. Ew kesene jî bo me bû mereq. Belê ew cihê mirov hati dinyayê çi car nayête bîrkirin. Lê belê ewe bona hemû kesê nayête gotin. Lewra du kes hene ku ji bo tekoşîna jiyanê sîh sal berê niha bajarê xwe derketine. Çoyne gurbetê. Salan mucadele kerê nanê xwe kirîne. Lê belê çi caran bajarê xwe nav dilê xwe de bîr nekirîne. Belê em behsa du birayan dikin. Şemzîna çiqas xweş e birê min Şemzîna çiqas xweş e birê min Bi daro bi teraşe mala min Bi daro bi teraşe sirra min Gula Şemzînan geşe mala min Gula Şemzînan. Eşqa bajarê Meraw eşqekî mezin e. Bi 1001 hestan te mezin dike. Ji Cigerxûn heta Ehmedê Xanê, ji Feqîrê Teyran, Mela Mistefayê Nemir, ji Xana Labzêrîn re, Şakiro, Tehsîn Tahir, ji Evdalê Zeynê stran digotin, dileyizin lê ji evîna wê têr netibûn. Şemzîna çem û kanî birê min Şemzîna çem û kanî birê min Şemzîna mêrg û kanî mala min Şemzîna dar û banî birê min Jiyan li me kirin tarî sera min Jiyan li me kirin tarî mala min. Ber wê çendê wê beşê de me pirsa wan kesan welatiyan kir. Wellahî zor xizmetê dikir. Henek û bu gundê me, bu gundê me yê gore. Hebû mentîqê hemiya mesela Şemzîna bêje, Gewerê bêje. Yanî kê akek hebîtin, îstekek hebîtin yanî bûtî necî. Dê gele sax bin înşallah her jî. Wellahî bu gundê me saliq û coyê çêkirine, yardima mizgetê kirine. Yanî miletê henek û lêre yanî li fabrîka dayê tey Îstanbulê tey Iraqê tey hezar belkî hezar nefer tê de şol ken. Hekêm kêm yê gundê belkî sed du sed nefer tê de şol ken ya fabrîka yanî zor xizmetê dikirin. Çi bêjin kêm e bo nêşto. Peki ew bi we xizmetane diken yanî zistan, bihar, remezan hemû rojê ew ve xudan derkevin. Hûn bi wan çi dikin? Xwedî ew jî çi bêjin em bi wan çi çi hez kin em dê bi wan we bikin. Remezanê de jî zor yardima miletê dikin hem madî hem manewî. Bo feqîra bo ey duruman xweş nebîtin. Gida bigire, gîsî bigire her çi tiştê hez ke yanî. Du kesê xêrxas dûr bajarê xwe Şemzînan salan Stenbolê xebitîne. Nanek qazanc kiriban nîvî ya wê ji bo bajarê xwe Şemzînan rê dikirin. Çi gundê hûm dibiçinê nîşanek wan heye. Êdî çi mizgeft bît, çi dibistan, çi navenda tenduristiyê bît. Bo zarokan cihên leyîzê, bo ciwanan cihê futbolê, ji bo welatiyan û mêwanê têne şemizînan cihê seyrangehê, rê û rêbaz aliyê wan ve hatine çêkirin. Bajarê xwe gel destê xwe rê birîne. Dewletmendê Şemdîno meselen du mirovê lêre biroyê têkin. Xelkê Şemdîno ne ema malê we Stenbolê. Warîdata we meselen teqez bo Şemdîno ye. Çunkî mesrefekî we to dikin Şemdîno bê hesîb. Meselen bi tira dê tişteynin erzaqên dere Şemdîno, dê mekteba çêken, dê xestexana çêken, dê çine daweta, dê pareyê dene alemê. Wextekî mektebek vekirîbe ve şî sereton lê ban, îletek lê bû ewa pare da. Hewalê Enqere dikirin. Mamo ez çi gundê çimê do. Ewne çiqas bo wê derê kêne. Zor dibaşin bo miletê re, zor dibaşin. Yanî başiya wa tarîf nayê kirin. Hiç tarîf nayê kirin. Başiya wa tarîf nayê Em kirin. tiştên bêjin şemizînan bêxudan nîne. Nexêr ne wallah bêxudanê çi. Ne wallah. Ne xwedê nû ket zon yekî nexweş e. An yekî kanser a lê, an yekî seretan a lê, an yekî nexweş e. Xwedê seh sal xwedê nê te Enqere. Hezaraha 500 600 telebeyê li Stenbolê xir seh sal bo dixwînin. Maaşê xir detê. Ciyê xir ji detê. Ciş aydî bûye. Dewlemendê ho min nedîtiye di dinyayê de. Niye. Ferqcudahî naxî. Evet, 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 evet. Acayip ye. Tarîf nayê kirinê. Hind mesrefê alemê diket. Yani hindî ew mesrefê dikir li alemê diket kes min nezaniye biket. Dewlemend zorê dêre Şemdînayê ema kes wekî wiha dixwaniye. Mesela ser Remezanê nêzîkî 300 400 serê heywanê îno mal û heywan doyê bi xwe ve kuj nebe bû bû Remezan. Pek bû em nizanin. Nabihê. Nabêj dem got tu çarî lê nakin. Yani weran tu den çi kes hayrê nebî. Na belê belê. Reklama xwe ji hejî nakin. Belê belê. Mesela yekî nexweş xwe te lolî 20 milyara bide tê parey bi xwe xwe serf ket. Yani hûn vê malê razî ne. Belê zor zor Xwedê lê razî bî inşallah. Ma em dê çi çi Wala insanê vere haykariya xwe Xwedê hekî ke Xwedê her razî. Belê horî horî em alemê dikin. Ma mesela vê heyamê tene ew şemizdînana hin daha xoş. Belê. Hin daha ciwan, bereket, Rebbil Alemîn we nexşandiye çêkiriye. Mesela ew serê ko rûbarokê derecikê ew çöp möp totne kes totne da. Çi kes lê Xuda nederket. Nivîs yazîye rêkî bo walî ew ê a temîz kirin. Belê Demek belê. ki Xudanê mirov hebî te. Ha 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 tehdîd îş kirin. Tehdîd kirin. Gotî zû neroke nê gudeme mehkemeyê. O o muhendî bi xîret e. Xwedê jî razî bi piş ew axatina wala hemen çûn şaredêr qaymeqam çûn temîz kirin. Xir bire geverê. Erê bire. Heya îro sedan xanê ji bo kasiban çêkirine. Sedan kesên nexweş û bêçare nexweşxaneyê Îstanbulê dayne emeliyatkirin. Em xêra wê hat yanî Xweda lê razî bî înşallah. Yanî ew neba, ew harîkar neba em netişan bêne êre. Xêra wê em ê dihatin. Xweda lê razî bî înşallah. Yanî çalakiyeke zor zorî bo me kire, zor baş e bo me kire. Yanî çi bêjim, mirovek him baş e yanî tenê bo me ne. Bo zor miletê feqîr harûkar dibîtin, baş e. Harûkariya miletê feqîr dibîtin yanî zor zor destê feqîra digirîtin. Xweda lê razî bî înşallah. İşte keyfa wê jî xweş e înşallah pîviya Xwedê. Gelek ciwanên nexweşiyê fizîkî hene dayne emelekirin û silamet kirîne. Yek wan jî Muhammed e. Belê Muhammed, nesaxiya te çi bû? Ew nexweşiya min navê serapasî asasî ye. Heko taze mirûd bît çîte küvetê ya û size yê tesîzîde ûradim. Ben mesela beynî min belirî bölgekî hasa dît. Ben mesela hasa dît ya bir ser derê xwe neşo hereketê bike. Mesela çito min tiştekî digirît en neşo wekî ve detêno. Pişingî min fîzîterapî dît heta min fîzîterapî dît ev baş bû. Piştî min fîzîterapî têda xilas bî xirabtir bî. Yoşê ve her çû çû berê xwe de bî her carê ez ê xirabtir bim. Lê jî fîzîterapî hingî nebî. Her nûjik yani lazimî ez çime manê hasala lê bim. Çûm baş bîm tat baba erê xirab bî. Piştî sürekli jî quweta me têra nekir. Çünkü mesela geçi te zor bî. Piştî son sê çar sala îdî ez qet mantan nederketim. Mesela Kete. Kete bîdî. Mesela bardaxê mesela avê bixwime ve Yani sobana gelmedi az çuba avê. Mit xwe nevî dike vat mit xwe ve mesela çoban nêzîkî du salan min nedixware ve. Neşa bixwe mesela dest min nediget. Piştîngî îdî mesela ez zor nerehet bîm. Ez çûma İstanbulê. Bavê min got here İstanbulê ku ez çare çi ye em çûn. Gota min îlaç tedawî. Nêzîkî du sal sê hevî care ger çû. Îlaç tedawî dît cara erdê baş bî piştengî etkiya wê nebî. Neyse doktor got zama ameliyatek heye bêm pîle ameliyatê. Mesela pîlê lê redden ew jî zaten qablo ye. Qablo xwe zivirin çine nav mişkê de. Mesela bu beyni de uyarı da Bu hareketi evet rast. Mesela hareketi درست. Peşin Arabi mi guda öyle mi guda çiçeği huve. Ya nigah mesela çiçeği bat ya muluneş mesela beci bana درست بجی و çiçek boşa. Çünkü hayata bunu khunne min ditiye ne ayda min ne kes de ditiye. Neyse ma mula kula خوش bit. Umude hek çiçeği bit. Bula hazret ve umude bakat. Diro biçit. Niziki salak az yetme bi. İşte ameliyat ameliyat. Ya evci ben çok من گفت işte has yapacağız yer olsa خود bazı da kabit şey dideyken. Peki چون خاص خودم خاص خودم گفت چه چالانیه لازم عملیات بود. اما امکانی تا چه نبود نه؟ امکانی من زو قصد بین. لازم اکو از مثلا از سه جوره که چوم هنگی مثلا ام چون موبایل مثلا جیه که قای که و یا ما یعنی زو زحمت ام چون تا دوا. پس هنگی بیا عملیات دکتر جو سه جا روز جابر. گفتم مثلا mesela Roja abi 2019 1 Ocak گفتم من عملیات ده ya. Bir 1 Ocak هم نشو biç. Yani parangi zor bir. Nüzgü sıça ya mesela ben de emre mesela ما فکر که مثلا مثلا شبیه نوستم گفت یا تداوی من تت کیف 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 من تات مثلا روزه عربیم چون بدن قصت yok نشه بشه با پارا یعنی زو سقط بی پس یه روزات در روز نشو از چون حسابه عملیات خوب بکش شکر نزگی های که جلی بی. باید از İstanbul'a bir açma saravı زو کیف خوش بی. پشین گودم از لازم یعنی بوده شپ چپ کم. دیگه اكو حوصة ثابت باش بید. والله دیگه سهیو hani o tarafa bir havuz tedavisi değil. Zor baş برای خدا بر. تا پیش نشو هر چوی بخو. نه قد نشد. مثلا اچوا نشد راستید. این بله. اما مثلا که آشکو مثلا که مثلا که بگو باش چرم. و بگو از پیش هیجانی و بگو واقعا bu sebebi bu getiri bir müşkülü baş şükür. Velhasil Kerîm her du biran heya îro xwe dûr siyasetê hêlayne, kar emelê xwe kirine, xêr xêrat bela kirine. Çi xêr û haykariya gelê xwe kirine, bo navê Xweda kirine, negotine çi kesê. Yanî weşartî kirine.